Hello, ka nam mite ho jouse nabonchauvin nikho pha kahin bol kit uve. Tulai hi tukum a dinga lhachaina lam jong ahung hitan, ahung dap jap jap tan. Hapta khat a khatvei kisil ti ho chu ihin bol pan vah kit diu ahitan. Numei ho vang chu kahepon, pasal ho hi adeh a keiho langa hi lhakhat a khatvei kisil jong ka um uvin. Amin vang chu kiseidoh pon tin. Chutah le ipi ti tam, tulai hi go aha juh lheh jengin. Video sepna manpha jong hi mi apilal deh deh jengin, chang hi ana chomkhat go thip kah a kahin sep ahin, kum khat a phailei pam langa chang ilhoh doh uva, ivoh u chu chi style chu in bol kit ngap diu ham kahepon, go eiti juh peh le. Ipi hile houlim them lou akihi jeh in, chomcha kahung houlim got vanga hi, minute 5 ho kahoulim got jongle, ka point hi, tao ho kavel le le kah a, minute 10 chang ana lhing ji ahin, kei jong houlim sao hi kadei lou, net pack jong ane, angai ho dinga jong chimhoi ahi jeh a hi, kahoulim sot nom ji lou ahin, hijongle houlim them lou kihi jeh chun, ana sot kha lei lei jin, ipi hile tunia kasei nom pen chu ahile, eiho Kuki society sunga hin, Kuki non-Naga, ahiloule non-Manipuri, Kuki tribe ti taute, ho jouse sunga hin tulai tah hin, situation tamtah inei uvin, current situation ka, ahiloule burning issue ti ho tong inei uvin, Meitei toh kidou khat ahitan, eiho le eiho kah a A to Z kikah a kidou, phung le chang a kidou, ahiloule Thadou Kuki ti ho na, lamkai dem ti ho, tamtah hi issue inei uvin tutu hin, hijongle tu le tua burning issue ti di hitan tin WhatsApp group lah ho ivet le hiche thu kisei louna aum tapon, chuchu ipi ham tile Meitei pasal ni ana kiman toh. Tua eiho Kuki chapa mi 11 exchange kibol chungchang hi mipi hin alunggel WhatsApp lah a tamtah ahin sei uvin, iti dan a Pu Mark Haokip toh, ahiloule Pu James toh kilheh ding ham kiti, amaho drug dealer ho pou ta ti jong umin, chuvang chu kei jong kamin phah nom pon, sei jong kasei nom pon, ajeh chu ei jong akipha pon, akilhing pon, ahijongle kei sei ding jong ahilou jeh chun kaha sei nom pon. Hiti hin mi tamtah hin group lah a phunchelna in anei in, lamkai demna in jong anei in, hiche vang hi kei hin kadeisah lou ahin, henge ei jong chun akigel nai, akingailu nai. Ipu teniu, lamkai teni chu kingailu lou ahipoi e. Eihon ban ingailut u le iti lamkai ho chun angailut da diu, alamkai chankhompi hon angailut da diu ham ti hi first question a kahin sei nom ahin, hijongle ahithei lou khat chu um hinan tin, hijeh a chu min, last option tabanga chu ahin bol jong hi intin, chu jong hi eiho a field a lut ihipouvin, ini hetthem diuvin jong, mipi ho ahethem lou ho kahin temin. Ei jong chun nangho sei tabang chu kisei nom ahin, nangho gel tabang mama chu kigel ahin, hijongle, a situation in aphal lou jeh a chu, acha jong ha khon lheh jengin hijongle khoh pon. A situation in aphal lou jeh a chu, amahon jong ngailu lheh jongle ngailou bang kisa a chu, eile ti a chu last option a chu tah chapa mi 11 toh ahin lheh u hintin, ken ban hichan gei ahin bol thei u hi kidang kasa in, Pathen in itaonau asang e, amite taona hi mohseh in akoi poi ti hi kaseidoh nom in, ajeh chu mi ni toh mi 11 kilheh a chu mo thu hitalou ahin a. Government, Manipur government ahiloule Manipur mipi kijou, kithujo tina tabang ahitan, 100% chu eiho lungtup pa chu guilhung hih jongle. Ajeh inem tile, mihem khat jong hi Pathen in Bible a jong imu diu ahin, mihem khat hinkho hi vannoi leiset pumpi sanga mantam jo ahi ti hi ihesoh kei uvin, hijeh chun long 11 jen dama ahung pot thei hi ikipah uvin. Meitei te jong akipah deh pouve, eiho seh seh ahipouve. Meitei te deh deh khun ipi sei uvam tile, cycle chang chu a up kai ni toh Gypsy 11 kilheh ti khun alunglhaimo lheh jeng uvin, mi khat deh deh chun, WhatsApp group ma Meitei khat thusei khat, ama jong chu volunteer sei ding dan ahin, alunghang lheh jengin, minai macha gadha ati jengin, tuni a kilhadoh Meitei teni chu. Kuki ho maipak pa oi o tin nan sei kit hanin, tin alunghangin jat jat na seiyin, a video jong chu ini mu diu ahin. Hitia chu amaho jong lungkim deh lou, eiho kilungkim deh lou ahin. Ajeh chu chamkim lalna le deikip lalna leiset ahi e, ti jong chu photchetna khat hinan tin. A ipi chu hile ken hichan geiya natoh hin bol lamkai ho chunga hin pachatna kaphongin chule kipa thu kaseiyin, Athupi pen a hiche video kahin semna lou, athupi pen vang chu, tuni a tah chapa hung pot ho, i lamkai hangsan hovin alahdoh ho, mi 11 ho hin asuhkhel abolkhel jeh uva jail a um jong hi maithei u, mona neilou a Meitei te phatmo jeh a um jong hi maithei u. A ipi chu hile, tuchung ahung pot u hi tahsa le lhagao lama thil phalou ana bol a um khah u jongle, kikhelna anei uva, o, ka nam miten hibang sea eingailut uva, hibanga keiho dinga genthei athoh uva ahile, ibola keihon hitobang thilse hi kavel bol kit diu ham tia, tahsa le lhagao a kigel phatna le kisem phatna a kikhelna nei u le, tuchung lamkai hon abol u hi abolkhel naisai pouve ti hi kaseidoh nom in, hiche hi ken kagel thupi pen ahi jeh hin, koitobang tuni mi 11 kilheh lah a hung jao a ka video ana vekha i um khah uva hijongle, anopmo nasah ahiuvin lang, nangho tuchung lamkai ho thilbol hi alolhin alolhin louna ho khut a kingam ahin, kei vang chun mi tamtah in frontline a sol peipei diu ahi tiuvin, abang chun ipi ipi ham asei in, kei vang chun ahile, hiham tia thilse thilphalou bol a um nahi khah u jongle, kikhelna a nanei uva, nanam mite uvin nangailut nau, lamkai hon napohnat nau le nangailut nau ho hi nahetthem uva ahile, hiche chu lamkai ho natoh lo, thilbol lo hi lolhing ahitai tia chu kalah ahin, hijeh chun ana ngaima pou hitin, go ahung ju kit tan, tahi, sound hung hoi kit lou ding ahitan, ka o jong hung kicheh kit lou ding ahi phat in, tuni nikho a video chomcha kahin semna hichan chu hisah kit tau hitin, kino tah a kahin sei toh go hung ju kit phat chun kasei ding jong kakihei gam tan, ima um pet le hin tamtah ahoi apha, mipi tilkhouna thei henlang ipi hijongle akigeldoh jin, ihin sem, ihin sei pan phat le hin camera mai in vet le 80, 90% alengmang jin, hiche 10% aum khamkham hi hung kiseidoh ji hin, hijeh a chu seikhel seival, mi ngaima thei seidohna jong tamtah hung um ding ahin, hijongle nini, nacha nanao, naloi napai u hina in nini ngaidam kit uvin lang, ipi hile tuni nikho a video chomcha ihin semnau hichan chu tante, muntina um kanam mite ho jouse nabonchauvin damsel sel uvo, kakipah e.